الله أكبر، الله أكبر. Эй къулларым, дейди Аллаху Тагъала, хакъ керти болуб мен зулмуну, зулму деб артыкълыкъгъа айталла. حرمت الظلم على نفسي, мен кесиме артыкълыкъны, зулмуну харам этгенме, дейди. وجعلته بينكم محرما, сизни ортагъызда да харам этгенме, дейди, мен артыкълыкъны. Сиз сагъыш этмегиз, дейди, Аллаху Тагъала кёрмейди деб, ол зулму артыкъ этиб тургъан адамланы. Кёрюб турады. Къоркъугъуз артыкълыкъ этилген адамны дууасындан, дейди. Эй, джерлени, кёклени иеси, мени джаратхан, меннге ма былай, ма былай артыкълыкъ этгенле деб, Аллахдан тилесе, Аллаху Тагъала гяуурну тилегин да, артыкълыкъ этилген эсе ол гяуургъа, къабыл этген этерикди. Бизни ангыламагъаныбыз, мыйыбыз джетмейди джерлени, кёклени иесине, патчахына тарыгъыргъа. Ангылаймысыз? Не аман айтыргъа чабабыз, кесин аманлагъан этебиз, сен алай болгъунса. Джерлени, кёклени иесине къайтар да, я Аллахым, сенден сора джокъду барырым, де да. لا إله إلا الله. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды узун хадисинде: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Эй къулларым, дейди Аллаху Тагъала, хакъ керти болуб мен зулмуну, зулму деб артыкълыкъгъа айталла. حرمت الظلم على نفسي, мен кесиме артыкълыкъны, зулмуну харам этгенме, дейди. وجعلته بينكم محرما, сизни ортагъызда да харам этгенме, дейди, мен артыкълыкъны. فلا تظالموا, бири-биригизге артыкълыкъ этмегиз, дейди. Башха хадисинде Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтхан: اتقوا دعوة المظلوم. Къоркъугъуз артыкълыкъ этилген адамны дууасындан, дейди. فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. Хакъ керти болуб, ол артыкълыкъ этилген адамны дууасы бла Аллахны ортасында хиджаб джокъду, дейди. Не тюрлю да тыйгъыч, преграда джокъду, дейди. Башха хадисинде Аллахны келечиси айтады: دعوة المظلوم مستجابة, мустаджабды, дейди, къабыл боллукъду, ызына къайтырыкъ тюлдю, дейди, артыкълыкъ этилген адамны дууасы, وإن كان فاجرا, даже ол адам, дейди, фаджир адам эсе да, гюнахлы адам эсе да, фасыкъ адам эсе да, гяуур адам эсе да. Гяуур адамны да акъылына джетиб, Аллахха къайтаргъа мыйысына джетген эсе, эй, джерлени, кёклени иеси, мени джаратхан, меннге ма былай, ма былай артыкълыкъ этгенле деб, Аллахдан тилесе, Аллаху Тагъала гяуурну тилегин да, артыкълыкъ этилген эсе ол гяуургъа, къабыл этген этерикди. Башха хадисинде айтады Аллахны келечиси: ثلاثة لا ترد دعوتهم. Ючеуленни тилеклери къабыл болгъан этерикди, ызына къайтырыкъ тюлдю, дейди. Аланы бири دعوة المظلوم, артыкълыкъ этилген адамны дууасы, дейди. يفتح لها أبواب السماء, Аллаху Тагъала кёклени эшиклерин ачад, дейди, ол дууагъа, эм да айтад, дейди: وعزتي, кесими къарыуум бла, мийиклигим бла ант этеме, дейди Аллаху Тагъала, لأنصرنك ولو بعد حين, мен сеннге болушмай къоярыкъ тюлме, дейди. Бир кесек заман ётерик эсе да, атылыб къаллыкъ тюлсе, сеннге болушхан этерикме, дейди Аллаху Тагъала. Башха хадисинде айтады Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга: اتقوا الظلم, къоркъугъуз, дейди, зулмудан. فإن الظلم ظلمات يوم القيامة. Зулм, дейди, артыкълыкъ, дейди. Сагъыш этмегиз, ол бир гюнахды деб. Хо да, бир гюнахха кёб, бир гюнахха аз бир зат болур, огъай. فإن الظلم, хакъ керти болуб, ол зулму, ол артыкълыкъ, дейди, ظلمات, Зулюматлалла, дейди, множественный числода айтады, ол бир тюлдю, ол эки тюлдю, ол мингле бла гюнахланы орун, бир артыкълыкъ, дейди, мингле бла, мингле бла гюнахланы басхан этерикди. Ауур боллукъду минг башха гюнахдан эсе бир зулмунг. Къыямат кюн, къыямат кюн, хо, дунияда джетерикди. إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Биринчи аяты. Хакъ керти болуб, Аллаху Тагъала зулмучуланы, тауба этмей, ол зулмуларында туруб тургъан адамланы, артыкълыкъ этиучю адамланы тюз джол бла элтирик тюлдю, дейди. Табарыкъ тюлдю ол тюз джолну. Къаллай бир излесе да, къаллай бир кюрешсе да. إنه لا يفلح الظالمون. Хакъ керти болуб, къууанчны, ашхылыкъны татыуун ангыларыкъ тюлле, дейди, зулмучула. Не къууанчларыны татыуу боллукъ тюлдю, не чамларыны, не кюлгенлерини татыуу боллукъ тюлдю. Берекет кетеди. يمحق البركة, берекет кетген этеди. يأكل الحسنات, этген гюнахлары къумну джел алыб кетсе бир джокъ болады. Ма алай кибик этген сууаб ишлери джокъ боллукъду. طرد من الرحمة, Аллаху Тагъаланы рахматындан чыкъгъан этерикди. Къыямат кюн шафагъат этилген заманда артыкълыкъ этген адамгъа шафагъат боллукъ тюлдю. يجلب الويلات. Не къыйынлыкъ, не абыннган, не чырмау бар эсе, ол болгъан чырмаула бай чыгъанакъ джюннге джабышханча, артыкълыкъ этген адамгъа джабышыб турлукъла. Санаргъа боллукъду, ким болса да бир джахил, джахиллигинден онглуду деб айтыргъа боллукъду. Рысхысы, осу-бусу деб. Чегиб тургъан азабларын кюн сайын сен кёрмей тургъа боллукъса, ол джашырыб тургъа боллукъду. Дунияда, ахыратда боллугъу, Аллах Къуранда айтхан этеди. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. Сиз сагъыш этмегиз, дейди, Аллаху Тагъала кёрмейди деб, ол зулму артыкъ этиб тургъан адамланы. Кёрюб турады. Къуранда башха аятында айтады, бир кесек заманчыкъгъа отсрочка береди. Бир кесек заманнга ол зулмусу бла бир кесек ол зулму этгенди да, зулму этгенлей экинчи кюн келиб, азаб тийсе, ол тауба этер. Ол зулмусу бла, ол артыкълыгъы бла къууанырча, ол артыкълыгъы бла ёхтемленирча, менича уа деб, толу ол артыкълыкъ этгенни татыуун ангылаб бошаса, ол сагъатда келиб башлагъан этелле анга бир-бири ызындан. Немелеге къарагъыз. Тарихде келген вазирлени бири, ол буруннгу имамланы заманларында вазирледен бир вазир бир джер алады да, джерни, былайда джерни алады, былайда джерни алады, былайда джерни алады, тёгерекден джерни алады, ортасында бир тиширыу. Бир адамы да джокъду, бир болушлугъу, кеси тиширыу, башы да джокъ. Эри, тиширыу, сабийлери, и бир кесек джери барды, юйю барды. Вазир кимди ол? Ол экинчиди. Патчахдан сора экинчи баргъан вазирди. Ол тиширыуну джерин алгъан этеди. Кёбмю керекди? Не тукъуму болмаса, къарыусуз болса, тиширыу алгъан этеди. Ол тиширыу не этеди? Барады, ол судьягъа барады, ол судья арба бир джерде табмайды. Ким болса да, сагъатда да ким болса да вазирге къаршчы барлыкъмы? Киши да бармайды да, хар ким юйюн сюйген этеди, кесин сюйген этеди, сакъ турургъа излейле аллай адамладан. Сора бир айны, дейди, бир айны кече туруб Аллахдан тилек тилеб турду ол тиширыу. Бир айны: «Я Аллахым, сенден сора тарыгъыр адамым джокъду, я Аллахым, сенден сора барырым джокъду, я Аллахым», — деб, бир айны, дейди, тарыкъды, дейди. Бир айдан сора, дейди, джолда бара тургъанлай площадьда кёрдю, дейди, ол вазирни. Эки къолу да кесилиб, эки къолу да арты бла кесилиб, тагъылыб бойну бла, сора сыртындан бир гюнахла этген, бир затла этген, патчахны аллында кёзюнде тюшген, тиширыу бир айны дууа этгенди. Эм кючлю вазир, эки къолу да арты бла кесилиб, бойнундан тагъылыб, джаны саулай, сыртын къамчы бла тюе туралла. Бизни ангыламагъаныбыз, мыйыбыз джетмейди джерлени, кёклени иесине, патчахына тарыгъыргъа. Ангылаймысыз? Не аман айтыргъа чабабыз, кесин аманлагъан этебиз, сен алай болгъунса. Джерлени, кёклени иесине къайтар да, я Аллахым, сенден сора джокъду барырым, де да. Саад ибн Аби Ваккъас, Файгъамбарны алейхиссалату уассалам сахабасы. Омар радияллаху анху келип тарыкъгъан этгенле да, ол тарыкъгъан адамланы ичинде биреулен айтхан этгенди. Не тюзлюк бла къарамайды, не былай этмейди, не былай этмейди, не былай этмейди деп, дуния бла бир тарыгъыудан тарыкъгъан этген. Сора Саадны чакъыргъанды да, Омар айтхан этген: «Эй, Саад, керти бу айтылгъан затла болгъанмыдыла?» — десе, «Огъай, болмагъанла», — дейди. И, «Огъай, болмагъанла», — деп, сора адам ичинде Саад тилек тилеген этеди Аллахдан: «Я Аллах, муну айтханы ётюрюк эсе, сен муну ёмюрюн узакъ эт, сен муну сокъур эт, сен муну факъырлыкъдан айырма», — деп. Ол адам, бир табигъийле айталла, уже сахабаланы заманлары кетип, табигъийле айталла, бир да кёп джашагъан эди, дейди. Ёмюрю факъырлыкъдан чыкъмай кетди, дейди. Сокъур болуп, баргъан джеринде бирер фитналагъа тирелип, ма алай ётдюрдю, дейди, ол адам джашауун. Дагъыда Саад ибн Зайд табигъийлени заманларында болгъан, барып айтхан этеди патчахха: «Былай да былай, Саад ибн Зайд мени джеримден ма быллай бир джерни юзюп кесине алгъан этгенди», — деп, хоншула болгъанла да. Сора Саадны чакъыргъанларында Саад Файгъамбарны алейхиссалату уассалам хадисин да айтып, Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, къалай айтханын: «Ким болса да биреуню джеринден къарыш чакълы бирге кирип, къарыш чакълы бир джерни алса, — дегенди Аллахны келечиси, — къыямат кюн, — дейди, — джаханимни, джети джаханимни тюбюнде кюер ол адам», — деп, Файгъамбарны хадисин айтып, айтхан этеди. «Мен, — дейди, — къарыш къой эсенг, бир букъу чакълы бир адамны джерине да кирлик тюлме, Файгъамбар ма быллай хадис айтханды», — десе, сора ол адам айтады, ол патчах: «Мындан ары мен сенден джукъ доказательство да излемейме, сен тюзсе бар», — деп ийген этеди. Алай айтса, ол адам айтады: «Я Аллах, ма бу адам, ма бу тиширыу керти да ётюрюк айтып, меннге билмейин этген тюл, иш этип ма былай этген эсе, я Аллахым, сен ма бу тиширыуну сокъур эт, джеринде ёлтюр», — дегенинде, бир айдан ол тиширыу сокъур болуп, бара тургъан кесини джеринде абынып ёлген этгенди. Файгъамбар, Аллахны саламы болсун, айтхан этген: «Джокъду, — дейди, — хиджаб артыкълыкъ этилген адам бла мени ортамда», — дейди. «Къабыл этмей къоярыкъ тюлме, — дейди, — гюнахлы эсе да, гяуур эсе да, анга керти артыкълыкъ этилген эсе». Немени айталла, Ибн Аби Дауд деп белгили фитнач болгъанды. Имам Ахмадны затны заманында джашагъанды. Дуния бла бир алимни чёкдюрген этген, дуния бла бир алимни ёлтюртген этгенди, ётюрюк айтып. Анга да дуа этилген этгенди. Ол адамны айталла, дуа этилгенден сора, дейди, орусча паралич дейле, шалал. Аллай ауруу тийгенди, дейди, ол адамгъа. Паралич болуп, санлары къымылдаялмайын, талай бир джылланы, дейди, ол фитнач. Кеси бай фитнач учёный дейик, фитнач апенди дейик. Биз да кёребиз да, бусагъатда кёпдюле. Минбаргъа чыгъып, Аллах харам этгенни халал этип тургъан да къаллай бир барды. Ма аллай бир болгъанды. Только къуру халалны харам этген бла къалмайын, алимлеге да сёз джетдирип, алагъа да бир заралла салып тургъан. Ол адам, дейди, Ибн Аби Дауд, паралич болуп, дейди, джаны саулай юсю чирип, дейди, ма ол халда талай джылланы параличде чирип, ма алай ёлюп кетгенди, дейди. Анга кёре кирсе, дейди, адамла не джазыкъсынып, не дуа этерге кирмегенле. Этген ишлеринг ючюннге Аллах дунияда джетдирди, ну бу джукъ да тюлдю, сени ахыратда болурунг деп. Адамны кёре барсанг, бир иги зат айтаса да, эшитип тургъаны да ол болгъанды. Ма ким кёре келсе да, бу дунияда наказание, сеннге ахыратда боллугъунг аллындады деп, ма ол сёзлени алай айтып, ма алай кетип тургъанла. Зулму, артыкълыкъ кёпдю, кёп тюрлюдю. Эм уллусу, барыбыз да билебиз, Аллахны бирлигине, хакълыгъына ийнанмайын, Аллаху Тагъалагъа къаршчы баргъанды. Барды зулму адамланы орталарында да, муслиман адамланы орталарында. Бири бирине артыкълыкъ этген, бири биринден урлагъан, бири бирин алдагъан, бири бирине, тилинг бла этерге боллукъса артыкълыкъ, ётюрюк айтып къарнашынгы юсюнден, къолунг бла, санынг бла этерге боллукъса артыкълыкъ, уаллахи, кесинги, сени малынг барып биреуню пайында, биреуню битиминде, джеринде хар отлагъан, ма бир кере хар алгъан хансы ючюннге, битими ючюннге да артыкълыкъды. Насыпды дейме, адамла бу хадисни билмейин, дуа этмей тургъанлары, уаллахи. Буруннгу заманлада, буруннгу миллетледе, билемисиз, ма буруннгу файгъамбар, башха файгъамбарланы заманында адамны малы кирип, биреуню битимин, джерин теплесе, юйюн чачып, ма юйюн джер бла тенг этип, элден чыгъаргъан этгенле. Артыкълыкъны учу-къыйыры джокъду. Юй бийченге этерге боллукъса артыкълыкъ, сабийинге этерге боллукъса артыкълыкъ, атанга, ананга этерге боллукъса, джокъду. Эсгерип кесинги, я Аллахым, бир сен хакъса деп, тауба этип, ол адамны, артыкълыкъ этгенинги адамны разылыгъын табаргъа керекди. اللهم اغفر لنا وارحمنا، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Аллаху Тааладан кечмеклик тилейбиз. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Сахабала, радыяллаху анхум, эм бек къоркъгъан, ма, эм бек къоркъгъан затлары ол зулму болгъанды, артыкълыкъ болгъанды. Билмегенлей, ангыламагъанлай, кимге болса да, не къолунг бла, не санынг бла, не малынг, не бир зат бла адамгъа зулму этеме, бир адамгъа артыкълыкъ этеме деп, эм бек анга къоркъалла. Ичлеринде аллай айтхан болгъанды, 70 гюнах этсем деген, башха гюнахладан, аны джукъгъа да санамайма дегенди. Кимге болса да зулму этген джерде, не зулму этип, не да зулму этгеннге билек болуп къалама къалайда болса да деп, эм бек андан къоркъгъанла. Аллах субханаху уа тагъала Къуранда айтхан этед: «ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار». Таянмагъыз, таянчакъ орнуна зулмучуланы алмагъыз кесигизге, дейди Аллаху Тагъала. «فتمسكم النار». От болур сизни тохтар джеригиз. Не этеди адам? Не зулму этмейди, не аузу бла, не къолу бла бир зат да этмейди. Зулмучуну кесине джёнгер этип алад, зулмучуну кесине билек этип алад. Зулмучугъа дагъын болад, зулмучугъа джёнгер болад. «ولا تركنوا إلى الذين». Таркану дегенни магъанасы таянмагъыз дейди. Таянмагъыз, ышанмагъыз зулмучулагъа дейди. Не то что тенг болгъан. «فتمسكم النار». От болур дейди сизни ол тохтар джеригиз. Башха хадисинде Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан: «لعن الله من آوى محدثا», — деп. Аллахны налаты боллукъду, дейди, мухдисге, бидгъачы адамгъа, зулмучу адамгъа адам билек болса. Сёзю бла билек болады, саны бла билек болады. Джакъларгъа кюрешед къалайда болса да зулмучуну. То же самый зулмучуса сен Аллахны аллында. Зулму этерге джетмейди къарыуунг, этмейсе, Аллах сени ол затдан тыйып турады. Билек нек боласа? «اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة». Къоркъугъуз зулмудан, къоркъугъуз артыкълыкъдан, дейди Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам. Хакъ керти болуп, ол артыкълыкъ къыямат кюн уллу къыйынлыкъла чекерликди, дейди, мизанда сизге. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم ألف بين قلوبنا وقلوب المؤمنين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. أقول قولي هذا لي ولكم وأستغفر الله إنه هو التواب الرحيم. وأنت أخي في الله، أقم الصلاة.